Her gün kavga, her gün gürültü. Yiğit, dinliyor musun? Dinliyorum. Dinliyorum, kusura bakma. Nazan da teyzem de derken ayaklarım eve geri gidiyor. Nazan'la konuşurken böyle bazen dilimin ucuna kadar geliyor boşanalım demek de. Olmuyor işte. Bir de o şeytan uymanın vicdan azabı yok mu? Şeytan? Şeytan. Şam şeytanı. Sen yani Nazan'ı. Yok canım. Ben yapmam değil mi? Ben hep iyi adamım zaten. Karımın 2 cümlesinden biri sen adam mısın olsa da uymam ben şeytana. Uysam da işte böyle pişmanlıktan. Bana bak lan Cahit. Sen adam gibi söyle. Ya da adam gibi boşan. Adam mıyım lan ben? Hı? Hadi ya. Konuşturma beni. İyi kötü bunca yılın hatırı var. Bu saatten sonra ayrılıp da baba evine göndermek olmaz. Zor tabii. Zor Yiğit, zor. Bak sen 3 yıldır uyuyan karını boşayamadın. Bir gün olsun sevmedin karını. Ben bir de severek evlendim. Aşk evliliği yaptık biz. Sen teyzemin zoruyla koskoca Kozanlara abinden bir veliaht çıkmıyor diye. Ben yine senden iyiyim lan. Ben karımın dırdırına bile aşık oldum. Bak Cahit, ben aşka inanmazdım. Aşk, ne bileyim, romantik filmlerin uydurması, boş vakti olan insanların afyonu gibi bir şey gelirdi bana. Var olmadığına inandığın bir duygu için bekler misin? Beklemezsin. Ama daha önce aşkın varlığına tek bir an bile olsa inansaydım. Önce mi? Neden önce? Turisten. Ne turisti be? Rus mu? Bak Cahit, bir çift yeşil göz düşün. Aynı gözlerde hem çakmak meydan okumayı hem de şefkati görüyorsun. Boyun eğmemeyi görüyorsun gözlerinde, yüzünde. Teslim olmamayı, savaşmayı. Öyle bir şey ki seninle bir ağaç için savaşırken seni kendinle barıştırıyor. Rus mu? Hadi kalkalım. Bakar mısın? Koca bir şehri kalbime koydum sanki bugün. Yiğit Kozan'ın İstanbul'u içime işledi. Yiğit, bakışı, kokusu, gülüşü, sözleri. Yiğit Kozan, ne yaptın sen bana? Ne zaman yaptın? Dur Cahit, dur. Bekle Cahit. Tamam. Köpelik değilim daha, giderim kendim. Emin misin? Giderim. Sodalı ayran iç, iyi gelir. Aşk aslında çok elle tutulur bir şeymiş. Vücudunda, her hücrende yaşadığını hissettiren bir şey. Midene sapladığı kramplar kadar, onu her gördüğünde döktüğün soğuk ter kadar elle tutulur. Benim yıllarca yok dediğim aşk, damarımda akan kan kadar gerçekmiş. Ama damarımda akan bu kan, beni yaşatırken onu öldürür.